Bueno, mis panas, y empieza la aventura. Después de haber caminado, llegamos a este lugar y nos tenemos que amarrar este torno, para pasar la guaya y llegar al otro lado, donde vamos a encontrar maravillas. Así que bueno, yo estoy un poco asustado, pero aquí vamos, sin miedo al éxito.